Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe dari Satlantas Polres Bireuen. Uroe nyoe dan seterus jih menyambut bulan puasa, kamoe akan meupeugét dan akan menindak pengguna kereta blong, motor blong. Ha, bang, knalpot raya su lagèe nyoe, ha. Nyoe meuganggu gob, nyoe plat hana iboh lom. Nyoe meuganggu gob. Apalagi buleuen puasa, buleuen puasa teungoh taseumayang taraweh, teungoh suboh, au-au nyoe lôn sampaikan keupada ureueng chik. Dan bagi nyang na aneuk miet nyang ék-ék Honda, tulông aneuk meutuwah, hargai gob siat. Hargai gob teungoh ibadat aneuk meutuwah. Dosa aneuk meutuwah. Dosa aneuk meutuwah. Nyan bagi na ureueng chik, marilah geutanyoe tajaga aneuk dan tarawat aneuk, bèk gara-gara aneuk mudarat keu geutanyoe. Bèk gara-gara aneuk ipeubuet salah geutanyoe nyang malèe. Mari geutanyoe ureueng chik tajaga, tawaspadai nyang lagèe nyoe. Nyang lagèe nyoe. Knalpot blong ni. Ya, oh lagèe nyoe tantang ka salah polisi. Oh lagèe nyoe tantang ka brok that polisi ni. Padahai kamoe yue ploh sagai nyan. Yue ploh, yue gantoe, jak woe ju keudeh. Hana kamoe tilang dan hana kamoe teun. Seumoga nyoe beujeuet keu manfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.